Let's go, Lakers! Let's go! Brony! Pengin na 10 points, Brony. 10 points lang, ha? Op. Ikot nyo kay Brony. Ikot nyo kay Brony. Ito, Brony libre. Na, Brony. Ay, traveling. Step in. Tira mo na, Brony. Minsan ka ng pasahan yan, itira mo na. Tira mo ng ganun, oh. Kumpiyansa lang, kumpiyansa. Kalbo, pensa mo, Brony. Lakers, tambak na tayo, 10-2 na, oh. Pasahan nyo kasi si Brony para mahabol. Oh, basket tayo, basket, ha, basket. Oh, Brony, ready. Cut, Brony. Ina, dakdak. Ay, itong ino mo, sayang. Idadakdak na lang, nasundot pa na itong kalbo na to, eh. Oh, uli, uli. Nice one, Brony. Uli ka kay Brony, Gar. Ang taas tumulo ni Brony, par. Ayun, oh. Alley-oop sana kay kalbo. Bang! Nice steal. Nice one, Brony. Nice one, nice one. Lumalabas na ang dugo ni Lolo Bron, par. Unti pa. Unting laro pa, Brony. Lalabas na yan. Naman tayo, Lakers. Pasahan nyo naman si Brony. Ito, puro kanina ka patapal. Mamasa ka naman kasi. Go, Brony. Let's go. Ayun, oh. Nakalak na si Brony, Gar. Boss, pasahan mo si Brony. Uy. Tangina talaga na itong hayop na to. Kanina pa to nagkakalat, eh. Ayan, nilabas ka na. Coach, huwag nyo ilabas si Brony, Coach. Wala pang shoot, eh. Ayaw pasahan, Coach. Pasahan si Brony naman. Patirahin nyo. Ano ba yan? Wala, nilabas si Brony. Wait, nilabas ka agad. Wala pang ang shoot, eh. Bawi, second quarter, Brony. Let's go, Lakers. Basket tayo. Pasahan si Brony. Oh, libre na, boss, oh. Boss, libre, oh. Lah, tinignan lang. Hindi pinasa. Ayan na, Brony. Diskarte mo. Ayan na, Brony. Brony James. Step back. 4-3. Ayun na. Ay, puta. Bulturok, Gar. Balik, balik. Uli. Sayang. Let's go, Lakers. Basket tayo, basket. Si Brony nasa corner, ha. Dalton, pasahan mo. Bigyan mo. Nice one, Brony. Brony, diskarte mo. Diskarte mo. Ayun na. Hindi mo pa tinira, Brony. Oh, ito. Bigyan. Nice one. Brony James, 4-3. Ayun na. Ay! Kapos! Ayop! Ay! Bawi, Brony, bawi. Itlog ka pa rin, oh. Naka 10 points ako sa'yo, Gar. Patay tayo dyan. Matatapos ng first half. Bawi ka second half. Brony, ayun, oh. 4-3, oh. Short? Bakit naman kapos, par? Mag-cobra ka kasi. Para lumakas-lakas yung pulso mo. Tingnan mo yung mga construction sa amin. Nagko-cobra, eh. Grabe kung magpala, eh. Mag-cobra ka. Hoy, si Jaylen Brown, no? Tangina, nanood na lang. Hindi nyo kasi sinama sa Olympics. Hayop kayo, eh. Pinili nyo pa si Calvo kaysa kay Jaylen Brown. Tamang node lang tuloy. Go, Brony, bawi. Third quarter na yan, no? Dalton. Mamasa ka, Dalton. Pasok mo. Bola, Gar. 0 points ka pa rin, no? Nice one, Brony, diskarte. Pasok mo. Ayun na. Short. Ano ba yan, Brony? Tabing mag-cobra ka kasi. Para lumakas-lakas yung pulso mo, pre. Yung mga sekreto ng mga construction, ano ka ba? Para kaya malakas yung pulso nila. 0 points pa rin. Uy, coach, ano na? 6 minutes na lang. Pasok nyo na si Brony. Wala pang puntos yan, oh. Naka 10 points ako dyan. Paano makakashoot yan kung ayaw nyo ipasok? Nice one, connect. Nice one. Kailangan ng Lakers yan. Sablay. Shooter yun, ah. Coach, ano na? Si Brony, coach. Nakalimutan mo yata. Gamitin. Binalik niya si Brony, Gar. Ayun na, Brony. 10 points. Isang ano lang yan. Isang heat check lang yan. Brony, 10 points lang. Brony, please lang. Brony, oh, libre, oh. Sayang. Si Brony dapat yung kumat, eh. Let's go, Lakers. Basket naman tayo. Brony, ayun na. Nice one. Pasok mo naman. Yun! Putang ina, pumasok din. Okay, 8 points na lang, Brony. Mahaba pa yan, oh. Magbakaw ka na. Yan na, umiinit na, par. Umiinit na ang silinyador. Pasahan nyo si Brony ulit, ha. Pasahan nyo. Dalton, pasahan mo si Brony naman. Ayun, oh. Nice one. Tira mo na. Ha? Traveling? Ina, out of bounds pa. Brony, tira mo na. Itira mo na. 2 points ka pa lang, oh. 1 out of 5. Diyos ko naman, Brony. Matutuwa na naman ang mga basher niyan. Sigurado yan. Sabi ko 10 points, hindi 2 points. Wala na. Talo na lang sa pusta. Talo pa Lakers, ha. Animal. Oh, no. Woo! Brony James, 2 points. Kaya ko din yan, eh. Kaya ko din yan 2 points na yan, eh. Donation.